Kardom don marli, nanglitum pen puthot achetong thulong apot neli ning sampiklo. Neli ke penang an ajak dinglo, video upload longle, funny video tame selam longle, lasi kopi apotsi selam longledet ma, upload longledet ma, nanglitum ta chini tahai ma, chinine atum ta do tahai he. Neli keso abang cholong-iklok lasi, keso cholong-iklok ajoine si neli video abang nangpaklang-ik longledetlo. Keso abang lapulo je keba la ingho arlo pen avi vang ret lasonlo neli, laso dhu neli Diphu si do, neli Diphu lok si do, hem le dole so dhu ke amat adap thurlo, lapu mahang chongmorlo, yatlo chingkhaklo, avi dokok amat, avi nangdun ret lapu le yo, apar ke thangthi ma pialo, dam ta morning sound masi pharmacy tame dampo pu alam le. Lasi anerlo, angko chipur thu anerlo abang ahir tran thu che nokan pen ta avi tetdun jamlo, ingho pen ta avi vanglo lapusonlo. Lasi halaso dhu jirpo jirpi atum nangcherapdun do, lasi neli kachoro alam te pajirong le pin la. Lasi labangso video pachehek pen nanglitum aphan choro kangtung, neli halaso dhu kesung ahut nerapdun sar atum chinghon man sar, ke Tuliram Ronghang aphan nerapdunlo, alangli ke aning kemepik abangphu lapu ke bang kesung pulote alangli ke langdun ding ai he, madu aphan sitame alangli ke karjapdun thip kerapdun ver abangphulo, ilitum chinghon nai, akhai sar Tuliram Ronghang ke. Lasi alangliphan choro parpik anlo, neli ning aklong pen alangli neli kesung ahut nangrapdunpo. Lapendet choro kangtung birta chowai thanver abang kehai Mukrang Big Ed, alangli tame neliphan nerapdunlo. Alangliphan choropik nangji, alangli athe aning kemepik abangphu alangli neliphan nangrapdunpik anlo laso dhu keso dhu. Si alangliphan suri suri kachoro pajirlo kehai Mukrang Big Ed aphan. Lapendet Harmony Bey alangli ta lapuson nakthaklo, neliphan nerapdunlo. Lasi alangli Harmony Bey kehai aphan sitame choro parpiklo. Lapendet ne Vilerbon Kropi alangli tame halaso ahut kechengsi arni neliphan account along tangka nanglolo. Neliphan pharmacy damlo janon pu aphan alangli, ne Vilerbon Kropi tame alangli ke KAT News alongsi kacherapdun abangphulo. Alangliphan sitame choro parpiklo, ne nangli neli kesung ahut nangrapdunpo. Neli ning aklong pen nangliphan nangchoropik anlo. Lapendet Ikchingthur Tungjang. Alangli tame neliphan lapuson nakthaklo, nerapdunlo. Lasi alangliphan ta choropiklo, nanglitum nangkachinghon kedokok ajoine si neli ta pini ason nanglitum pen kachingki thulonglo. Pusonte neli halaso so-ik pratlo, nanglitum nangcherapdun ajoine si neli non puta lapu nanglitum pen nangchingki thulonglo. Lasi chorolo Ikchingthur aphan sitame. Lapendet Lunsepi Rakhi Hansepi alangliphan sitame choro parpiklo, nangli ning keme pen neliphan nangkerapdun apot choro parpiklo, Lunsepi Rakhi Hansepi aphan sitame. Lapendet kehaipi Jina Lekthepi, kehaipi Jina Lekthepi aphan sitame choro parpiklo, nangli monit aning kamatha mate monit kesung pu kachinidun pen neliphan nangkerapdun thek apot choro parpiklo kehaipi Jina Lekthepi aphan sitame. Lapendet ik Dhoneswar Rongphar, alangliphan sitame choro parpiklo ik, alangli mate iklo neke, ik choro parpiklo nangli, nangphan sitame, alang ke APHLC asong yapo mate APHLC alongsi alangli ke cherapdunbomlo, klemdunbom lang abangphulo, choro parpiklo ik nangliphan sitame. Lapendet Tisso Kaike owner, mate Tisso Kaike YouTube owner, kehai Tisso Jangho aphan sitame choro parpiklo. Lapendet kehai Khorsing Tisso, alangli organization alongsi klempon, KYSO lo. Alangliphan sitame choro parpiklo, neliphan nangrapdun apot, neli pharmacy along abang cheponbomlo tame, adak memedet pen ajok hospital dam ahut tame alangli nangcherapdunpiklo, chepadukdunpiklo, alangli hospital alongsi admit lo, dak Diphu Medical College alongsi neli. Aphi dak chelang suta dak dang ta untuthedetlo neli. Kaprek Dimapur ma Hojai ma cheponlo pi ala doctor atum abang ma nelitum abang Hojai pensi, nelitum arong abang Hojai pen tebok chelo pu alamlo. Ma Hojai abangsi chevandetlo, Hojai si chelang ronglo nelitum abang. Lasi akehai Khorsing Tisso aphan sitame choro parpiklo nangli neli along chepadukdun, cherapdun apot, choro parpiklo nangliphan. Lapen det Sarmon Terang alangli neli jirpo lo lata, alangli Tisso kaike YouTube channel alongsi klembomlo, alangli ta cameraman lo mate videographer akam si klembom, Sarmon Terang aphan si choro parpiklo jirpo nang, nang ta nangcherapdunpikpo, nang bike pensi nephan pharmacy nangponpo, choro parpiklo de jirpo. Ladet pen Hunali Tissopi, mate Tissopi Entertain, alangliphan sitame choro parpiklo, neli keso ahut alangli hospital tame alangli vang, neliphan nanglang lapen nangcherapdunlo alangli sitame, lasi alangliphan sitame choro parpiklo. Alanglitum si hapupu mondir damning ma ha ladak mondir mesenpo sitame alanglitum si nangthankanglo, lasi damlo mondir tame. Kemini kechokning an ke chelanglo nelitum ta. Lasi alanglitum bidi sore nangthan mate alangli keso an tame nangkahumri, alangli nangcherapdun do, lasi choro parpiklo Tissopi Entertainment, Entertain alangliphan sitame ning aklong pen. Lapen det Andrew Terang kehai alangliphan tame choro parpiklo, alangli tame nangcherapdunlo, choropiklo alangliphan tame. Lapen det Amir Bey, Mehai Amir Bey, alangli tame KAT News alongsi klemlo. Lasi Mehai aphan sitame choropiklo, alangli ning mepik abangphu la kesung ahut alangli majok aphan tame rapdun ver abangphu, lasi Mehai aphan choropiklo Mehai. Lasi Biswajyoti Teron alangli KSA alongsi klembom. Lasi alangli Teron sangho aphan sitame choro parpiklo, neli kesung pu nangchini pen nangli tame nangkerapdun apot choro parpiklo. Lapen det YouTuber Ding-e, YouTuber alangli men binong ke chinine tame alangli channel lasonsi kachibibom. Lasi alangliphan sitame choro parpiklo neli ahin pen. Lasi nanglitum nangcherapdun apot neli ning sampiklo. Abangphu bangphu nangcherapdun bangphu bangphi dopik la tame neli amen enpon ik lap un-edetlo, lasi nanglitum aphan, nanglitum sitame ning oipon, ning oiri non, neliphan diya than nanglitum amen enponpe sitame ning oi ik der non. Angton amen amare neli enpon lap un-edetlo dopik an la. Lasi nanglitum neliphan ning nangchingsam pen nangrapdun apot choro parpiklo nanglitum aphan sitame. Lasi neli puthot Karbi funny video selam lipo don marli atum, lasi ning cheparong lonang. Nanglitum nangcherap ajoine si neli non nanglitum pen nangchingki nangchethan longlo pute neli halaso si ikpratlo. Lasi pachek pen a video kachoro kangtung alamthe mate a video abang ke la-an avelo. Lasi kaprek a video along malang chetong nang, mo funny video ka-upload ahut abang le chetong thurong nang de. Dome thakme.